Tutu chun thulut kimu dungjuiyin na. Tu jingkah chun Seito langa kikaptona um in lai a. Seito langa kikaptona hin um dan hi Arambai Tenggol hon hin gal kapna, eiho te kikapna uva hin Arambai Tenggol ho toh Seito lai, Kangvai lhang chana ho hin na, ijo le le chu hin, thulu kimu dungjuiyin WhatsApp thulu ho ga kimu dungjuiyin chuban le mi a konin loi ho a konin ga het dan in, Meitei nu vang hi, alou kona uva ti ding ahi, alou kona uva kikaptona um pen chun vangset um ten na. Vangset um pa, um tan, Arambai Tenggol kiti te hin, meithal alhana amaho meichang mama in Meitei nu hi tin la video a hung hi ka koi in na. Vangset ti ding hi ange. Hijongle, lengmasel ho te thi le thi tauvin na vangset hung ti dan kate. Amaho le amaho kithat to hi uvin na. Amaho meichang in akha hin, amaho meichang a kona thi hin. Eiho eikap vang uva chu amaho langa hi meichang hi leng lou dan hin na. Chia hi, numei khat vang athi in chuban le, thuchen dang vang akihi pon mi numei khat athi e ti vang chu akihe jeng in na. Video hung ka koi in na. Chingga ve, lai han, sei di tam behseh um pon. Jan khatvei nia Jiribam langa thinu, ahilou tah a bol chu tu hin aga amahon amu pai uvin na. Khat avangse ngal uvin, kipa um e ti taute. Ahi chu amaho, ahilou a achan a lang uva pap apo uve ti mai tang in a, pap apo uve uva amahon tutu chun khat abei uvin, kipa um in, galmite thi mala chu kipa ding chu ahipoi hijongle, jan hia langa ho chu ipuna soh kei uvin na, ipuna soh iti le phuba hin la di uvem, iti soh inlang Pathen in phuba hung lan ma le amaho meichang in akha in na tu, jua chu le, bei ten. Chu ka het sun sun chu kan le doh hin tin, ahijongle tunia dingin video chu, hichan hin chai ti kit tauvin ana ve jouse bula pana top jena ina vetpi jouse chunga kipa thu hung sin, ipi le phat dang kit dang video kimuto taute guys.